My people, this one wey I wan talk to you about, e concern our beautiful actress wey dem dey call am Mercy Aigbe. Una still remember our Tokunbo wife wey be say snatch another woman husband? Unto say the gbege hot and e shake the whole social media. Unto say when the man wey snatch from another woman, the woman come show all the way from America. Na there dem say this Mercy come gbase. Dem say miss road o. Na there the woman come talk say e don show, Mercy, find your way. Even before e say find your way, ewo. Dem say Mercy leg come dey reach back of her head. Ewo! Na the update na I bring come for una today o, my people. Dem say this Mercy Aigbe, as e come hear say that woman don go back to America, dem say Mercy Aigbe no just take time. Na e pack e bag and baggages, oya, na e enter Kazim house. Ewo! Na there people come dey tell am say, Mercy, why you no dey hear word? You no be Nkechi Blessing before o, but this your stubbornness go take you go where you no suppose to enter. Ewo! Na there she come dey showcase say, I'm in my husband's house. Una know say this Mercy Aigbe, she no dey hear word. Especially wey be say dem don dey take person husband. Na so e dey be, my people. Dem go dey raise shoulder up. My husband, my husband. Dem forget say na person own before dem come manage am. Ewo! People don dey warn am now say, Mercy, Mercy, remember say this man na person husband. Just that, unfortunately, the man na politician. He say make he just use you take rock. Na you sef give am the privilege. And remember say that house no be your own o. Ehen. Na there o, Mercy come dey showcase o. For there dey do advert. Dey use that house wey be say e run comot, take dey showcase, dey do advert. Hey, what my people? Dem say na from there, na the wife just throw letter bomb. Kpakam! Ew! Na e tell am say, make I read wetin e send give dem, my people. According to the post, dem say, Soji, open this message and grab, dem come put dash for there, of a wife and read it together. This message, according to wetin she write, I mean the wife, the first wife, e say this letter bomb wey e send come, make both of them settle down, make dem read am. As in Kazim and the latest trending wife, make dem read am together. E say, now read, understand, and digest. The next time Mercy makes another post in that house that I furnish with my hard-earned money and post on social media, my next move will be, e come put dash for that place. And this is called social media towards both of you. My people, e no end for there sef. The small small aproko and amebo wey we come still dey hear be say, dem say, Asiwa, that is Kazim, you underestimated me, right? It's okay to cause I was your dash for 20 years, abi? You kept on punishing me. I told you if it continues, I will post this message. Bobo, making see, that's Yoruba for there. Omo Ali, hope you got the message. Mercy, it is the audacity for me. Like, seriously. Like I told you, you can have him, keep him, do whatever the hell you want with him. But one thing I will not let go of is my sweat. What I worked hard for. Little girl, you have got some nails. How dare you think it's okay showing off what I work hard for on a daily basis and think I will be okay with it? Kazim, tell your dick. I warn you way too many times. Kazim, I'm coming to get what is mine. This I promise. My people, some people think say when dem don snatch person husband finish, dem go dey comfortable for where e be say dem no suffer for. Anyway, This one na most of the reasons wey be say women sef nowadays, dem no dey like struggle with men. Una see the one of Yul Edochie and Jide. We never finish to settle that one. This one now, the wife don dey paro for the matter. Mercy now come say as the woman just comot small, he come feel say she come fit occupy the position. People don dey warn her now say make she take things easy. You know say this one, her career still involve. She no get shame for body, my people. She no dey even dey shame. See the way this first wife just still dey blast am left, right, right angle. All because of her husband. She can still claim her husband no matter what. Na wetin Mercy no understand. Mercy na just second hand. First wife will remain first wife. My people, this matter no be here. Na here we go talk the aproko reach. I go see una for my next video.